Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa syafi'il mudhnibin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ashabal fadilah, para habaib, para masyayikh, otamaèpon sarana sè molja keluarga besar almarhum wal maghfurlah Fadilatus Syekh Kiai Abdul Muhaimin Abdul Bari, wa fi muqaddimatihim Fadilatus Syekh Kiai Muhammad Abdul Bari bin Kiai Abdul Muhaimin Abdul Bari, sareng sadhâjâ para keluarga besar Pondok Pesantren Darut Tauhid Ènjhellân, sadhâjâ para masyayikh, para ustad, sadhâjâ hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èkarsa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa menghadiri haflah Isra Mi'rajèpon Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èlaksana'aghi neng ka'dinto majlis sè penno barokah. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kèngènga syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng ngollè barokah beliau, ghuru-ghuru dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, Fadilatus Syekh Kiai Abdul Bari, Fadilatus Syekh Kiai Abdul Muhaimin, sareng sadhâjâ padâ ghuru-ghuru sè laèn. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong-langkong para tullab thalibat kèngènga èlmo sè manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para rabu padâ panjhennengngan sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, è dhâlem peristiwa Isra ampon jelas. Dhâbuèpon Rasul, dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha Soccè Dzat sè majhâlân hambaèpon sè palèng molja Kanjeng Ghustè è malem Isra ka'dinto. Ca'èpon ulama, tangghâl 27 Rabiul Awal. Bâdâ sè adhâbuwâghi sapanèka, adhâbuwâghi Tapè alal mu'tamad indahum sè bânnya' nyarèng pendapatta Abdul Ghani, Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi, tangghâl 27 bulân Rejjeb. Rasulullah èpè-Isra' sèng malemma. Ulama adhâbu, "Aponapa Rasulullah ka'ènto èpè-Isra' malem? Ma' ta' èpè-Isra' rè'-narè'? Ma' ta' èpè-Isra' ghi' lagghu? Aponapa lem-malem? Aponapa sèng malemma?" Ulama adhâbuwâghi, "Li fadlil laili 'alan nahar," karana otamana malem ka'ènto ngatasè sèyang. Pon jelas neng Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala pan-saponapan ayat, pan-saponapan kalè nyebbhut malem neng Al-Qur'an, "Fi lailatin mubarakah, inna anzalnahu fi lailatil qadr, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Bânnya'-bânnya' è ka'dissa', karana malem ka'ènto tempat sè biyasa semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'ènto salalu amonajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng malem ka'ènto bâdâ bhâjâng tahajjud è ka'issa'. Bahkan sala sèttong ulama adhâbu, manabi ta' kalèro, korang onèng kèng pernah lèbât dân ghulâ, "Ma fatahallahu aliman, wa ma a'tallahu waliyan min awliyaillahi ta'ala illa wa qad ja'a dzalika fil lail." Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya' mokka' dâ' atè dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kawaliyan dâ' sèttong sè èkasokanè dhâddhi orèng wali, angèng ka'ènto èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala neng bâkto malem. Maka bâkto malem ka'ènto cè' pantes rassana Kanjeng Ghustè ka'ènto ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlaksana'aghi neng bâkto malem, karana malem ka'ènto mènangka tempat otabâ bâkto-bâkto sè bânnya' bisa ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' neng hadits, kala biyasa terro neng yustajabud du'a fil layalil khamsi, istijabud du'a è dâlem malem lèma', Lailatul Jum'ah, malem Jum'at, Lailatu Idil Fitri, Lailatu Idil Adha, Lailatu awwali Rajab, Lailatun Nisfi Sya'ban, Lailatu awwalil Qadr, Lailatul Qadr. Ka'ènto kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istijabud du'a ka'ènto neng bâkto malem. Coma dân ghulâ èmot dhâbuna Syaikhona Maimun. Biyasana manabi maos sorat Kahfi bân malem Jum'at, imma malem Jum'at otabâ arè Jum'at. Kasokan. Manèka sè yaumil jum'ah. Tapè yaumil jum'ah ka'ènto bisa malem, bisa sèyang, ghellâ'. Laèn manabi an-nahar. An-nahar ka'ènto sèyang malolo, sabhâligghâ al-lail. Tapè manabi yaum ka'ènto ngennengngè dâ' ca'-oca'an malem sèyang. Nèka biyasana manabi sisi bahasa dâri bahasa Arab. Kissa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu Rasulullah, pasèra orèng sè maos sorat Kahfi neng arè Jum'at otabâ malem Jum'at, tèra' èkandhi orèng panèka, è antarana orèng panèka, wa ma bainal baitil atiq. Kèng abdhina mèreng dâri Kè Maimun, mon santrè. Faèdah kènto, mon santrè maos sorat Kahfi biyasa rutin neng arè Jum'at, ta' adhâbu malem Jum'at. Neng arè Jum'at, insyaallah, a'tallahu lahu al-futuh fil ilmi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ka santrè ghi' bhuru futuh, kabukka' è dâlem èlmo. Kènto dâri Syekhona Maimun Zubair ta' adhâbu malem. Maka ana'-ana' abdhina sareng abdhina mon maca kenceng, maca cong sorat Kahfi, bisa baca malem Jum'at, bisa arè Jum'at, coma pessenna Syekhona Maimun, mon terro tabuka atè, maos sorat Kahfi neng arè Jum'at. Nah, dhâddhi ana'-ana' dân kaulâ, sareng dân kaulâ pakon arè Jum'at, bânnè malem Jum'at. Dhâddhi arè Jum'at kènto salaèn dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah, èlaksana'aghi neng yaumil Jum'ah, dhâbuna Kèyaè Maimun, èkabâris futuh kabâri tabuka. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala neng bâkto malem kènto salalu toron dâ' as-sama'id dunya, dâ' langngè' palèng mabâ, as-sama'il qurba, dunya, sabbhân malem. Adhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bârâ' è antarana tang kabulâ sè kenceng ibâdâ ka Sèngko', bârâ' è antarana tang kabulâ sè mènta sapora ka Sèngko', bi' Sèngko' èsapora'a, kènto bhân malem, bânnè bhân sèyang." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè matabâr dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, sè adu'um rahmat, tobhât, pangapora dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan panèka èdu'um malem sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, ponapa hikmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala ma-Isra' bân Mi'raj bâkto malem dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyahu min ayatina. Karana nèngalaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Ghustè. Bânnè linuriyahum, linuriyahu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng malem Isra' bân Mi'raj kènto sè èpimpin sareng Malaèkat Jibril alaihi salam, samponna berangkat dâri Masjidil Haram pakè buraq. Buraq kènto sèttong kendaraan sè bisa ceppet dâpa' dâ' sè sajjhâ. Sesuai palèrèkka buraq, langsung kènto dâpa'è sareng buraq. Rasulullah kènto neng sèttong tempat, saamponna mèyos sareng Malaèkat Jibril, sareng Malaèkat Jibril, "Inzil fasalli hahuna." Toronna dâri buraq panjhennengngan Rasulullah, abhâjâng è ka'dinto tempat. Marèksanè Rasulullah, "Tempat ponapa kènto?" Kènto tempat nyamana tempat Thaibah, otabâ tempat Yathrib, wa ilaihal muhajarah. Bâ' bhirâ bhâkal panjhennengngan hijrah dâ' ka'dinto. Abhâjâng neng tempat sè laèn, abhâjâng neng tempat sè laèn, tamaso' abhâjâng neng Betlehem. Ponapa ulama adhâbuwâghi kènto? Kènto sè èdhâbuwâghi ada urusannya bân barokah, yâ. Bân barokah para santrè. Artèna ponapa sè èbhâjângè Rasulullah kènto dhâddhi muhajarah. Dhâddhi tempat-tempat sè bersejarah. Samangkèn dhâddhi Madinah, kènto sè èbhâjângè Rasulullah neng bâkto Isra. Abhâkta barokah. Ponapa sè ètempatè Rasulullah, abhâkta barokah. Ponapa sè èsolatè Rasulullah, abhâkta barokah. Maka bânnya' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, dhâng-kadhâng marabu para habaib, marabu para ulama, akadhi sè èlaksana'aghi bânnya' dâri sahabatta Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabatta Kanjeng Ghustè kènto bânnya' ngonjhâng Rasulullah. Kèng parlo ponapa Rasulullah sè èonjhâng? Menunjukkan sèttong tempat sè parlo èsolatin. Kènto Rasulullah lèngghi ka'dinto Rasulullah, ajunan èsona solat ka'dinto. Kènto faktor barokah. Maka dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' ngèlangngaghi dâ' ca'-oca'an faktor barokah. Barokah kènto khairun ilahiyun, kabhâghusân sabâb Pangèran. Alhamdulillah, dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa peddhâng è ka'dinto majelis. Barokahèpon Fadilatus Syekh Kiai Abdul Bari, Fadilatus Syekh Kiai Abdul Muhaimin. Panèka barokahna èlmo. Alhamdulillah, è ka'dinto tempat moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi tempat sè barokah ila yaumil qiyamah, sampè' dina kiamat. Sadhâjâ faktor barokah. Pernah è zamanna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ anyama sahabat Qais bin Sa'ad. Manabi ta' kalèro neng hadits Abi Daud, Qais bin Sa'ad kènto pernah katamoyan Rasulullah. Katamoyan Rasulullah, sè Sa'ad kènto sareng Qais, abah bân ana' neng è dâlem. Maka Rasulullah rabu, ngolok salam Rasulullah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ta' èsambhidhi. Bi' Sidina Sa'ad ta' èsambhidhi. Akarettek Qais pottrana, "Arapa bi' abah mè' ta' èsambhidhi salamma Rasulullah?" Nyambhit kèn on-laonan, trè. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ta' èpèrèng bi' Rasulullah. Dhâddhi, sarrèna ta' èpèrèng bi' Rasulullah, tadâ' ajâwâb è dâlem dâlem kènto, è dâlem dâlemma Sa'ad, ngolok salam polè Rasulullah. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Èjâwâb on-laonan bi' Sa'ad. Sapa? "Waalaikumsalam." Ta' èpèrèng bi' Rasulullah. Dhâddhi, takèr din-budina adhâbu sahabat Qais kènto dâ' abana, "Bah, mè' ta' èjâwâb salamma Rasulullah. Dzarhu yusallim alaina katsira. Natabarrak bi shautihi wa natabarrak bi salami." Dhâbuna Sayyidina Sa'ad, "Tinggal Rasulullah ta' èsambhidhina parajâ sareng dhân ghulâ, malè ta' èpèrèng bi' Rasulullah, malè nya'-bânnya'an salamma Rasulullah sè asalam dâ' dhân kaulâ." Kan saèna salamma Rasulullah, tarètan. Rasulullah, "Assalamualaikum," sakalèyan mandhina luar biasa, ta' padâ bân salam dhân ghulâ bân panjhennengngan, makè la 1000 kalè. Rasulullah sakalèyan, mandhiyân Rasulullah sakalèyan. "Dzarhu yusallim alaina katsir." Ngolok salam polè Rasulullah sampè' tello kalè. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Èsambhidhi on-laonan. "Waalaikumsalam warahmatullahi." Tapè ta' èpèrèng. Maka Rasulullah saamponna tello kalè, para santrè. Rasulullah ngolok salam tello kalè tadâ' ajâwâb, Rasulullah mundur. Karna sabiyasana nyo'on èdin kènto al-isti'dzan tsalatsun. Mènta èdin kènto tello kalè. Bilâ ampon tello kalè, la tadâ' ajâwâb, ampon la jhâ' ngolok salam polè. Dântè' ghâllu. Makana mon isti'dzan kènto nyo'on èdin dhân ghulâ bân panjhennengngan jhâ' pet-ceppet. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Jhâ', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kèndel ghimèn. 5 mennit, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kèndel dhimèn, "Assalamualaikum." Bilâ ampon salam tello kalè kènto ta' ajâwâb, mundur panjhennengngan. Tako' sè èolokghi salam è bâktona polong bân bu' nyaèna. Èngghi. Tako' temponan kadhi ponapa odur, mundur dhimèn. Mundur. Rasulullah mundur karena tadâ' ajâwâb dâri sahabat Qais, mundur. Sahabat Qais nyèndhemèn dâri dâlem, akhèrra ètabâng Rasulullah. "Rasulullah, Rasulullah." Saporana Rasulullah, bânnè kèng ta' ajâwâb, dhân ghulâ ajâwâb salam ajunan Rasulullah kèng on-laonan. Arapa mè' ta' èpakajâ? "Linatabarraka bi shautiki ya Rasulullah." Karena dhân ghulâ nyo'ona barokah atas sowarana ajunan Rasulullah bân salam ajunan. Panèka tarètan. Maka faktor barokah kènto dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan. Jhâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan aromasa dhâddhi sè ka'dinto. Dhân ghulâ bân panjhennengngan jhâ' aromasa dhâddhi ka'dinto tanpa du'aèpon rèpon orèng seppo dhân ghulâ bân panjhennengngan. Insyaallah sadhâjâ, ponapa sè tèbâ dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' lepas dâri du'ana orèng seppo bân ghuru dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Rubbama tanamu wa tashtaghilu bi syughlika wa hunaka da'watun min syafiqah tud'a laka. Dhâng-kadhâng dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan tèdung è po-compo, sibuk bân kalakowan dhân ghulâ bân panjhennengngan, ola dhing tarètan kèr-pèkkèran. Du'ana ghuru dhân ghulâ bân panjhennengngan salalu dipanjatkan è kanjeng dhân ghulâ bân panjhennengngan. Du'ana ghuru teptep mangalir dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan. Du'ana orèng seppo teptep mangalir dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan. Ta' aromasa dhân ghulâ bâkto tèdung, ta' aromasa dhân ghulâ bân panjhennengngan bâkto nalako. Kènga'è du'ana orèng seppo, du'ana ghuru salalu mangalir dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Rubbama tanamu wa tashtaghilu bi syughlika aw bi asyghalika wa hunaka da'awatun min syaikhika tud'a laka. Èka salalu adu'a dâ' dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi kènto faktor barokah. Bahkan tarètan, zaman Rasulullah, Bâdâ rèng binè' parna ghun lebura ajhâi' rèng binè' kènto, dhâddhi nyolam. Nyolam kaèn, èatorraghi dâ' Rasulullah. "Rasulullah, abdhi dhâlem kènto alako dhibi', Rasulullah, ajhâi' dhibi'." Kènto èatorraghina dâ' ajunan Rasulullah. Sè èatorraghi kènto bânnya' orèng. Bâdâ sala sèttonga sahabat, "Rasulullah, ajunan sè èparèngè kaèn ka'dinto sareng orèng binè' ka'dinto, Rasulullah, cè' ghântengnga, Rasulullah. Mangkèn ponapa parèngaghi dâ' dhân kaulâ, Rasulullah?" Pènter, tarètan. Bi' Rasulullah ètampè, muhtajan ilaiha. Rasulullah panèka hajat ka kaèn kènto, tarètan. Kaangghuy sapo. Tapè èpènta bi' sala sèttonga sahabat, "Ya Rasulullah, cè' ghântengnga kaèn sè ètegghu' ajunan kènto, Rasulullah. Jhâ' sakèng èparèngaghi dâ' abdhi dhâlem kadhi ponapa, Rasulullah?" Bi' Rasulullah, tarètan, la yaruddu sa'ilan. Rasulullah panèka ta' onèng nolak dâ' pasèra orèng sè mènta ka Rasulullah, langsung èparèngaghi. Padahal kènto Rasulullah ghi' ta' ngangghuy sakalè, tarètan. Èparèngaghi sareng Rasulullah. Èpanglo sareng sahabat. Apa-napa sampèyan jhâ' tao Rasulullah panèka ma yaruddu sa'ilan. Rasulullah panèka ta' kèra nolak ka orèng sè mènta. Apa-napa, jhâng Rasulullah kènto cè' hajhâddhâ ka panèka. Oladhin sareng mè' èpènta sareng panjhennengngan. Padhâbu orèng kènto. Dhân kaulâ, sahabat, dhân kaulâ mènta salèndhângnga Rasulullah bânnè kèng ghâbây ghâ-angghâ'ân, ghâbây ponapa? "Liyakuna kafani indama amut." Karana sopajâ bâdâ salèndhângnga Rasulullah sè parna nyèddhing kolè'èng Rasulullah kènto dhâddhi bhendhu' bhâdhân kaulâ ketika dhân kaulâ matè. "Fayakuna kafanahu." Qala Sahlun, "Fayakuna kafanahu." Dhâddhi, orèng panèka sè sahabat kènto sè nyo'on bânnè kèng karana kadhi ponapa? Nyo'on polana bhârâng kènto lastarè ètegghu' sareng Rasulullah. Barokana astana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandhâr dhâddhiyâ bhundhung. Pas dhâddhi bhundhung, tarètan. Kènto faktor barokah. Polana tao nyèddhing ka kolè'èng Rasulullah sè èarep mandhâr dhâddhiyâ bhundhung. Ayo, mon. Nèka kitab Imam Syar'ur Rawi, mana bintang kilar. Imam As-Sari As-Saqati. Imam As-Sari As-Saqati kènto orèng onèng nabâr samangka, orèng ajhuwâl samangka è pèngghir embong. Ètabâr. Ètegghu'. Ta' dhâddhi. Kè marè ètegghu' Imam As-Sari As-Saqati, orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè ètegghu'. Ètegghu' wallina Allah. Ètegghu' samangka kènto. Dhâddhi, bhung-ghribbhung bi' orèng. Polana marè ètegghu' wallina Allah. Bhung, biyasana samangka mataran 25.000, bâdâ sè nabâr 50.000, ta' èbâghi. Bi' orèng sè ajhuwâl. "Oi, tabârâ bi' kaulâ bânnè 50.000, 100.000." 100.000, 15, empat, 150.000, 200.000. Dhâddhi bâdâ bhâjingan 10 ca'èpon, tarètan. Bhâjingan ta' ron-karon, la ta' jâng-bhâjâng, la ta' madâ' remma. Nèko karomanna orèng, arapa bâdâ apa, pas samangka pajhât èlarang, samangka apa? Polana samangka bâdâ emmassa. Pas tabâr 200.000 ta' èbâghi 300.000. Dhâddhi sabhâjingan kènto penasaran, tarètan. Maka dâri panèka, ampon ètabâr dhân kaulâ, yâ, sèmko samangkèn. Ètabâr 2 juta. Èngghi, bâghi jhâ' 2 juta samangka. Bâghi 2 juta. Pon. Sampon èbâghi 2 juta, sè bhâjingan kènto penasaran, kèng bâdâ apa? Ngghi, pas tabâr-tabâr cè' larang. Ghâjâ. Pekka. Pas adhâ'âr. Kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabhâjingan sadhâjâ panèka adhâ'âr samangka kènto, tarètan. Ja'at taubatu minallah, ja'atil hidayatu minallah, dâteng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ bhâjingan sè ngakan samangka kènto, kèngèng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' ta' bhâjâng-abhâjâng, lambâ' ta' tao wudu-awudu, bi barokati ponapa? Kalabân barokana èseddhing wallina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa, tarètan? Samangka èseddhing wallina Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanang panèka, tarètan, salalu ahubungan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto, tarètan, faktor barokah. Dhâddhi, mon samangka padâ samangkana, kèng coma marè èseddhing. Marè èseddhing orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dâri kènto ngabâssaghi, dâri kènto moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng barokana Fadilatus Syekh Kiai Abdul Bari, ngèrèng Fadilatus Syekh Kiai Abdul Muhaimin, dhâddhi orèng sè pajhât salamet, kèngèng èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, terrangghâna para ustad, para kiai kènto tarètan berrâ' mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng ca'èpon dhâng-kadhâng dâri lowar, wah, nyaman dhâddhi kiai. Konjhângan ka bârâ' ka tèmor, molang ka bârâ' ka tèmor. Bânnè sapanèka, tarètan. Justru berrâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' amanat dâ' dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, para ustad, para masyayikh, berrâ'. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu neng sèttong hadits, "La tazulu qadama 'abdin 'inda rabbih hatta yus'ala 'an khamsin au arba'in." Ta' sèr-ghingser tongka'an kabulâ jârèya 'inda rabbih, è seddhi'na Pangèranna. Ghi' ta' maso' ka naraka, ghi' ta' maso' ka sowarghâ sampè' ètanya'aghi empa' parkara. Nomer sèttong, ètanya'aghi 'an umurihi, dâri omorra. Fima afnah, omor èghuna'aghi onto' ponapa. Nomer duwâ', wa 'an syababihi, kangodâna, kaghuna'anna onto' ponapa. Nomer tello' ètanya'aghi 'an ilmihi, dâri èlmona, madza 'amila bih. Nomer empa' ètanya'aghi 'an malihi, min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Manabi sè duwâ' umum, tarètan. Omor bân kangodâ'ân padâ sadhâjâ. Sadhâjâ bhâkal ètanya'aghi ka'dinto, tarètan. Omor ètanya'aghi onto' ponapa? Kangodâ'ân èghuna'aghi onto' ponapa? Bi' sèngko' omor kakè èberri' omor, saomor 60, 60 onto' apa? Bi' engko' kakè èberri' omor sampè' 40, 40 èberri' apa? Nèka umum sadhâjâ ètanya'aghi panèka. Coma duwâ' khusus, tarètan. Nomer duwâ', nomer tello', nomer duwâ' ka'dinto. 'An ilmihi, dâri èlmona. Nèka sè ètanya'aghi orèng sè alim, andi' pesantren, andi' ustad sè molang. Nèka ètanya'aghi, tarètan, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè nomer duwâ', 'an malihi, dâri artana. Ka'dinto sè palèng ètanya'aghi palèng berrâ' orèng sè ghi-soghi. Mon orèng sè mèskèn ponapana sè ètanya'aghi, kèng tadâ' sè ètanya'aghi. Mon ètanya'aghi palèng sakonè' sakejjhâ' la lulus. Sapanèka jhughân orèng sè ta' andi' èlmo, ca'na èlmona tadâ' andi' èlmo, ghi' la ta' ètanya'aghi tentang èlmona. Palèng ètanya'aghi sakejjhâ'. Sè palèng abit ètanya'aghi èlmona kèyaè panèka, tarètan. Ustad. Palèng abit. Kakè bi' sèngko' èberri' èlmo èghuna'aghi onto' apa? Kakè èberri' èlmo bi' sèngko' èberri', bahkan bânnè èlmo èberri' santrè èghuna'aghi onto' apa? Apa santrèna èdina'aghi, apa santrèna èbulâ? Ètanya'aghi. Palèng bânnya' tentang èlmo ka'dinto olama bân kèyaè, tarètan, ustad sè ètanya'aghi apabila jhâjhunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nomer sèttong, palèng bânnya' sè palèng ètanya'aghi tentang dhunnya orèng sè ghi-soghi. Nèka khusus orèng sè ghi-soghi, orèng sè andi' èlmo. Manabi laènna panèka umum, omor bân kangodâ'ân padâ-padâ tèbun sadhâjâ. Panèka berrâ', tarètan. Mangkè kandi' dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong. Sala dhâddhi kèyaè andi' èlmo paghi' soghi, berrâ' tamba berrâ' nèka. Ma' berrâ' kalakowan, ghi napa bhunten? Tamba berrâ', ghi masè ètanya'aghi èlmona èghuna'aghi onto' ponapa, ghi masè ètanya'aghi dhunnyana onto' ponapa. Tapè tinggal. Ango'an soghiyâ kèya, tèngghi. Amin, Allahumma. Ango'an soghiyâ kèya. Makana ulama adhâbuwâghi, anapa? Wala adhâbu khilaf ulama, hal al-ghaniyyu syakir afdalu minal faqiris sabir, amil faqirus sabir afdalu minal ghaniyyi syakir. Ponapa soghi sè asokkor lebbi bhâghus dâri fakir sè sabbhâr? Ponapa fakir sè sabbhâr sè lebbi bhâghus dâri ghaniyyu syakir? È zamanna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èbhu'-rebbhu' ka'dinto masalah ibadah, tarètan. Mator, orèng sè kèn-mèskèn dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Berangkat orèng sè ghi-soghi kalabân ghânjhârân. Aponapa mè' sè ka'dinto, Rasulullah? "Yusalluna kama nusalli, nusalli wa yusallun, nasumu wa yasumun." Mereka orèng sè ghi-soghi apasa Rasulullah padâ bân dhân kaulâ sè mèskèn. Mereka sè ghi-soghi asolat Rasulullah padâ bân dhân kaulâ sè mèskèn. Coma laènna panèka, Rasulullah. Mereka maca Qur'an, dhân kaulâ maca Qur'an. Coma laènna panèka, Rasulullah. Manabi orèng sè ghi-soghi panèka bisa asadhâka, dhân kaulâ ta' bisa asadhâka, orèng sè mèskèn. Dhâddhi, sè èkaèrè panèka masalah amal, tarètan, masalah ibadah lambâ'. Nèka mator ka Rasulullah. Pas ponapa sè terro jhâ' pa' ka orèng ghi-soghi ka'dinto, Rasulullah, dhâbuna orèng sè mèskèn. Pas adhâbu Rasulullah, kakè carana maca subhanallah 33 lobâr bhâjâng, alhamdulillah 33 lobâr bhâjâng, Allahu Akbar 34 lobâr bhâjâng. Ajiyâ kakè ajhungadhâ'in Bâdâ orèng soghi-soghi, bhâghusân jârèya. Alhamdulillah, Rasulullah, maca engko'. Rèng ghi-soghi ngèdhing sakalè, tarètan. Ngèdhing sakalè, subhanallah. Maca sakalè, subhanallah 33, Allahu Akbar 30, apa napa? Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Mator polè orèng sè mèskèn, "Pon Rasulullah, paya polè, ponapa mè' dhâjâ polè?" Orèng ghi-soghi ngèdhing Rasulullah, pas nèndhâ, "Subhanallah, lobâr bhâjâng 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34." Pas adhâbuna Rasulullah, "Dzaka fadlullah yu'tihi may yasha." Ella jiyâ sabbhâr kakè, paparèng Allah Ta'ala, aparèng Allah dâ' paparèngnga, dâ' ka sè, berarti bhâghusân sè soghi kèya, tarètan. Amin, Allahumma. Poko'en sabhender, maka dhâri panèka masalah panèka masalah khilafiyah, tarètan, bâdâ sè adhâbuwâghi sanèka, sanèka. Coma, langowan soghiyâ sakalè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nah, kadhi ka'dinto tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, moghâ mandhâr dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kèngènga barokahna para ghuru sadhâjâ, dhâddhi orèng sè bhâghus fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. "Linuriyahu min ayatina," abâli polè ka ghellâ', "linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul," bânnya' di antarana sè ètengalè sareng Rasulullah panèka neng malem Isra bân Mi'raj. "Laqad ra'a min ayatihil kubra," di antarana Rasulullah kènto nèngalè sowarghâ, nèngalè naraka. Rasulullah, bân Rasulullah kènto nèngalè para malaèkat, para ambiya. Rasulullah panèka ngimamè neng malem Isra kènto, neng Baitul Maqdis. Ta' parlo malanjhâng kènto, ponapa sè èimamè, bhâjâng ponapa, bhâjâng ponapa. Padahal ghânèka khilaf ulama, tarètan. La faidata fihi. Karena sè èfardhuwaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalagghung. Sè èfardhuwaghi molaè dhuhur. Sè èfardhuwaghi sèng malem, èfardhuwaghi ponapa bhâjâng panèka sèng malem, malem Isra. Tapè malem sobbhuna kènto ghi' ta' èlaksana'aghi karena peraturan ghi' ta' dâteng dhâri Malaikat Jibril, maka èlaksana'aghi dhuhur. Buru dhuhur neng bâkto Isra kènto. Malem Isra sèng malem dhuhur. Maka nyalamma'aghi dhuhur, dhâbuna ulama, "Li'annaha awwalu sholatin dhaharat fil Islam." Maca dhuhur. Akènto bânnya' Rasulullah nèngalè ponapa ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Di antarana Rasulullah nèngalè naraka, nèngalè sowarghâ. Rasulullah nèngalè sowarghâ neng malem Isra panèka panèngalè sowarghâ. Bahkan Rasulullah acarèta saamponna la abit kènto, tarètan. Acarèta ka sahabat Bilal, "Bilal, engko' neng malem Isra jiyâ bâkto èpamaso' ka sowarghâ, ghu ta' ngèdhing monyèna sandhâlla kakè, ngèdhing tarompana kakè neng sowarghâ. Khoskhosata na'lik." Ngèdhing tarompana kakè. Nèka kèng bi' Allah Ta'ala mè' andi' pangkat sè cè' ano. Apa sè dinah Bilal, kalakowan-kalakowanna kakè jârèya? Engko' neng malem Isra, è sowarghâ jârèya ngèdhing kaletthegghâ monyèna sandhâlla kakè. Dhâng-kadhâng bâdâ partanyaan, berarti ngadâ'ân sahabat Bilal sè maso' ka sowarghâ. Bhunten, tarètan. Tettep Rasulullah dâ'-adâ'. Ijma' ulama Rasulullah tettep dâ'-adâ'. Hadis sahih adhâbu, dân kaulâ dhâbunaèpon Rasulullah, mokka' ka bâng-labângnga sowarghâ pas adhâbu khazinul jannah, "Bi' ka kalabân panjhennengngan Rasulullah, la aftahu, ta' mokka' bhâdhân kaulâ li ahadin qablaka." Dhâddhi sabellunna Rasulullah ta' mokka'. Apa-napa sahabat Bilal mè' kèdhing kaletthegghâ neng sowarghâ? Nèka ulama adhâbuwâghi padâ bân napa? Dukhulul khadim li ajlil makhdum. Hah? Dukhulul khadim li ajlil makhdum. Padâ bân Paspamres, tarètan. Presiden, masalan presiden entar ka Sampang. Wah, ta' kèra presiden langsung mano, Paspamres kadâ'. Èngghi napa bhunten? Maso' ka kamar, èsadhiyâi mènoman, bânnè presiden langsung ngènom, Paspamres ngènom kadâ'. Arassaè. Ngadâ'ân bân presiden, bisa. Kè mon bâdâ racon, matè dâ'-adâ', bisa. Matè dâ'-adâ' Paspamres. Bânnè kèng karana kè sè kèng ngormat presiden sè dâtengnga. Padâ makè sahabat Bilal. Bilal panèka maso' ka sowarghâ, bânnè pang maso' ka sowarghâ, pas neng-enneng è sowarghâ. Li ajlil makhdum, karena Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, pas adhâbu Rasulullah, "Kalakowan apa kakè jârèya?" Artinya berarti Rasulullah kènto nyaksè'è Sayyidina Bilal kènto jelas maso' ka sowarghâ, ternyata. Bânnya' di antarana sahabat Rasulullah panèka èsaksè'è maso' ka sowarghâ. Di antarana sahabat-sahabat sè masyhur, sahabat Ukasyah, bânnya'. Di antara sahabat Bilal. Kènto panyaksè'anna Rasulullah, berarti sahabat Bilal kènto maso' ka sowarghâ. Engko' ngèdingè sowarghâ monyèna kakè, mala bâdâ kalakowan. Sapanèka Rasulullah. Dhâbuna Sayyidina Bilal, "Ma adzantu illa shallaitu rak'atain." Dân kaulâ ta' tao adzan Rasulullah, angèng lobârâ adzan dân kaulâ pas abhâjâng du raka'at, bhâjâng sonnat. Maka dâri panèka di antarana dalil ulama sè adhâbuwâghi, è adâ'na maghrib bâdâ bhâjâng sonnat. Pokokna è adâ'na bhâjâng bâdâ sonnat. Lobârâ adzan bâdâ bhâjâng sonnat. "Ma adzantu illa shallaitu rak'atain." Ta' tao adzan dân kaulâ Rasulullah, angèng lobârâ pas bhâjâng sonnat. Adzan maghrib èngghi, adzan asar èngghi, adzan isya èngghi, adzan subuh èngghi. Berarti è adâ'na maghrib bâdâ bhâjâng sonnat. Nèka ikrar dâri Rasul. Ta' tao adzan bhâdhân kaulâ Rasulullah, angèng bhâdhân kaulâ pas bhâjâng sonnat. Tuh. Nomor dua, "Wa ma ahdatstu, wa ma asabani hadatsun illa tawadda'tu." Ta' tao hadas bhâdhân kaulâ Rasulullah, angèng dân kaulâ awudu' Rasulullah. "Walillahi alayya an usalliya bidzalikal wudu' rak'atain." Dâri wudu' kèburu, dân kaulâ abhâjâng du raka'at. Dân kaulâ Rasulullah andi' kalakowan sè arep. Nomor sèttong, ketika lobârâ adzan pastè abhâjâng du raka'at. Nomor dua, kapan hadas dân kaulâ pastè awudu', lobârâ wudu' pastè abhâjâng sonnat, sunnatul wudu'. Pas adhâbu Rasulullah, "Bihima." Berarti kalabân kalakowan duwâ' jârèya kakè maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya kalakowan duwâ' kènto, tarètan, salaèn dhâbuna Rasulullah, persaksian sahabat Bilal kènto maso' ka sowarghâna Allah Ta'ala bila syakkin, karena Rasulullah panèka ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, bân kalakowan duwâ' kènto, tarètan. Nomor sèttong, lobârâ adzan èkaandi' orèng sè adzan lillah Subhanahu wa Ta'ala pas salat, termasuk kalakowan sè anyebâbbhâghi maso' ka sowarghâ. Nomor dua, sè anyebâbbhâghi maso' ka sowarghâ, orèng daimul wudu, kapan hadas awudu, kapan hadas awudu, kapan hadas awudu, panèka termasuk kalakowan sè anyebâbbhâghi maso' ka sowarghâ. Polè orèng sè netteppaghi sunnatul wudu, panèka insyaallah termasuk kalakowan sè nyebâbbhâghi maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'ènto, tarètan, èlmo. Dâri ka'ènto faidana èlmo. Dâri ka'ènto faidana orèng andi' èlmo bân sè ta' andi' èlmo. Èkaandi' panjhennengngan para santrè. Tantona padâ ngaghâri, tarètan. Upama, dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ samangkèn awudu. As-shalatu dhuhur. Maso' ka masjid. Dâpa' ka masjid dân kaulâ bân panjhennengngan as-shalat dhuhur. È shalat dhuhur ghi' buru bâdâ berjamaah langsung. Lobârâ wudu. Awudu dâri pondhuk langsung maso' ka masjid. Masjid ampon berjamaah. La èkaandi' èlmo ka'ènto, orèng andi' èlmo, tarètan, bisa bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan ka'ènto kalau èpabânnya' ghânjhârân. Marghâna èlmo. Makana qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Dâri bhâjâng dhuhur dân kaulâ bân panjhennengngan ghi' buru awudu, bisa èniyati nomer sèttong shalat dhuhur, nomer dua tahiyatul masjid, nomer tello' sunnatul wudu. Tello'. Nèka orèng andi' èlmo, mon ta' andi' èlmo ta' bisa, tarètan, kapan bhâjâng, iyâ bhâjâng dhuhur, bhâjâng dhuhur apa? Tapè mon andi' èlmo, bhâjâng dhuhurra panjhennengngan bisa èniyatin karana tahiyatul masjid, maso' ka masjid, karana ghi' buru awudu, bisa dhâddhi tello'. Nomer sèttong dhuhur, nomer dua tahiyatul masjid, nomer tello' sunnatul wudu. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Ta' kèra padâ orèng, la yastawiyan, ta' kèra padâ orèng sè ngartè bân sè ta' ngartè. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, ka'ènto Rasulullah. Sè nomer dua, Rasulullah nèngalè naraka. Adhâbu Rasulullah, "Engko' neng malem Isra jiyâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpanèngalè naraka. Ternyata è naraka jiyâ sè palèng bânnya' nèngalè kaulâ, nèngalè ka sowarghâ, ternyata è sowarghâ sè palèng bânnya' orèng fuqara, è naraka sè palèng bânnya' rèng binè'." Amin, Allahumma amin. Abâ' ngoca' amin rèng binè'. Amin, Allahumma amin, mandhâr ta' maso' naraka. Dhâbuna Rasulullah, "Ittala'tu fil jannah fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara, wattala'tu 'alan nar fara'aitu aktsara ahliha an-nisa." Rèng binè'. Tapè ulama adhâbuwâghi, nèka ulama sè adukung al-ghaniyus syakir afdalu minal faqiris sabir. Orèng maso' ka sowarghâ jiyâ rèng fakir bânnè maso' kafakiranna marghâna fakir. Abâ bânnya' orèng sè ta' andi' tapè ta' abhâjâng maso' ka sowarghâ bun dimma. Bânnya' orèng sè ta' andi', orèng sè ta' andi', ta' andi' dhunnya, tapè na'udzubillah min dzalik, dhârâka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' andi' dimma di sowarghâ. Maka ulama adhâbuwâghi, "Innama yadkhulunal jannah, al-fuqara innama yadkhulul jannah, laisa li faqrihim, wa innama li sabrihim alal faqri." Karana sabbhârrâ maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè karana kafakiranna. Bâdâ neng hadis laèn, ca'èpon manabi orèng fakir ka'ènto maso' ka sowarghâ sabellumma orèng sè soghi kacèk 500 taon. Dhâddhi abidan orèng sè fakir. Abidan, ponapa, awwalan orèng fakir maso' ka sowarghâ. Kacèk 500 taon. Ponapa ulama sè adhâbuwâghi? Karana manabi orèng soghi akadhi sè ghellâ' tarètan. Malihi, dhunnyana ka'ènto. Dhunnyana orèng soghi ka'ènto sè menjhâbhâghi abit maso' ka sowarghâ. Karana ghi' èhèsab. Dhunnya panèka èhèsab, dhunnya panèka èhèsab, mobil èhèsab, roma èhèsab, panèka èhèsab, panèka èhèsab, maka abit. Mon rèng sè mèskèn, ghi' la ta' andi' pa-ponapa, ghi' langsung maso' ka sowarghâ. Napana sè anu? Mobil la ta' andi' mobil, coma andi' bèca'. Roma, coma la ta' andi' roma, roma neng sèttong, napana ghi' sakejjhâ' sè èhèsab. Langsung maso' ka sowarghâ. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara du'ana Rasulullah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, hidupkan dhân kaulâ dalam keadaan miskin, pamati dalam keadaan miskin, kompollaghi bân orèng kèng miskin. Tapè jhâ' ollè lè-mèlè. Kaulâ jhâ' ollè lè-mèlè, adu'a sanèka, "Allahumma ahyini ghaniyan wa amitni ghaniyan wahsyurni fi zumratil masakin." Jhâ' sakèng lè-mèlè, tarètan. Podi, ya Allah, soghi, pamati dalam keadaan soghi, malè ta' rèpot na' poto. "Wahsyurni fi zumratil masakin," kompollaghi bâ' bilâ mon rombonganna orèng mèskèn, malè maso' ka dâ'-adâ'. Jhâ' sakèng ollè mèlè. Amin, Allahumma. Amin. Jhâ' lè-mèlè. Dhâbu Rasulullah, bhunten, Rasulullah, enten. "Ahyini ghaniyan, ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Maka dhâri ka'ènto, tarètan, manabi mazhab Syafi'i, miskin panèka lebbi bhâghus èketèmbhâng dhi fakir. Karena man kadal faqru ayyakuna kufra. Tapè mèskèn bhunten. Buktona neng sorat, neng sorat ponapa? Neng sorat Kahfi ka'issa. Orèng mèskèn, ha? "Amma safinatu fakanat li masakin." Berarti orèng mèskèn panèka ghi' bânnya' andi' parao bhâreng, ta' ènggi? Berarti ta' bânnè kalèng fakir berarti. Bânnè kalèng fakir, berarti orèng mèskèn panèka tarètan bhunten, coma kèng ta' soghi sapanèka bisa. Maka, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin." Maka, dhân kaulâ nèngalè dhâbuèpon Rasulullah, neng sowarghâ panèka sè bânnya' orèng fuqara, tapè mon neng naraka panèka dhân kaulâ sè bânnya' nèngalè, "Faraitu aktsara ahliha an-nisa." Lebbi bânnya' orèng binè' sè bâdâ neng naraka. Aponapa mè' sakènto mè' rèng binè' bâdâ yakfurnal ashir. Rèng binè' panèka kabânnya'an karana bânnya' neng naraka. Karana dhâng-kadhâng rèng binè' panèka yakfurnal ashir, dhâng-kadhâng ta' tao asokkor dâ' nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sè lakè. Tapè ca'na satengngana ulama, bâdâ neng hadis laèn, pernah sala sèttongnga tabi'in atanya ka Abu Hurairah, bâdâ debat. Kèng bânnya' è sowarghâ nèka rèng binè' bân rèng lakè'. Atanya ka Abu Hurairah. Abu Hurairah jawab, "Bânnya' rèng binè' sè maso' neng sowarghâ." Aponapa mènè sakènto? Ngala' keterangan Rasulullah, bâdâ di antarana orèng sowarghâ panèka, Maso' ka di antara sowarghâ, pertama maso' ka sowarghâ panèka, asal sareng sowarghâ sèttong panèka ngèbâ binè duwâ'. Berarti kan bânnya'an bhânding lakè' sè maso' ka sowarghâ. Berarti ngèbâ duwâ'. Berarti bânnya'an. Maka dhâri panèka, masalah ka'dinto tarètan padâ tadâ' onèng terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma yang jelas, rèng binè' kènto lakar bânnya'an bân rèng lakè' è dhunnya. Panjhennengngan la ngoladhin saos ro' dhisa-dhisa, kèma bânnya' sè lahir è antara lakè' bân binè', bânnya'an lahir binè'. Bânnya' lahir binè'. Bahkan, apabila dina kiamat, para' kiamatta, hatta yakuna li rajulin wahid, li khamsina imra'atan, èkaandi' orèng binè' 50 panèka qayyimun wahid, rèng lakè' sèttong perbandingan. Dhâri sapora bi' Allah. Amin, Allahumma. Karena rèng lakè' panèka bânnya' paperrangan, bânnya' paperrangan, bânnya' dâpa' ka omor, maka dhâri ka'dinto rèng binè' 50, rèng lakè' coma nèng sèttong. Amin, Allahumma. Nèka dhâsar dhâng-kadhâng orèng sè abinè duwâ', abinè tello', abinè empa' kèng nèser, kala bânnya'an rèng binè'. Maka dhâri ka'dinto tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, lakar è naraka bân sowarghâ ka'dinto bânnya'an orèng binè'. Karena ponapa? Pola sala sèttong ulama, lakar rèng binè' lebbi bânnya' ètèmbhâng bân rèng lakè'. Dhâddhi, kan rèng binè' lebbi bânnya' bân rèng lakè', maka sè maso' ka sowarghâ lebbi bânnya', sè maso' ka naraka jelas lebbi bânnya'. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, ka'dinto di antarana ponapa ayat-ayat sè èpangghi sareng Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, inti daripada Isra bân Mi'raj ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ètèmbhâlin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bhâjâng sè lèma' bâkto. Kalabân Malaèkat Jibril, bhâjâng sè lèma' bâkto. Nyamong Malaèkat Jibril ka'dinto tarètan dâpa' ghân Sidratil Muntaha, mangkèn koca' Sidratil Muntaha. Dâ' attas ka'dinto Malaèkat Jibril ampon la ta' ngèrèng polè. Ghân Sidratil Muntaha. Ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala èfardhuwaghi 50 bhâjângan, sè amponna toron polè Rasulullah ka'dinto, tapangghi sareng Malaèkat Jibril, tapangghi sareng Nabbhi Mosa. Ètanya'aghi sareng Nabbhi Mosa, èfardhuwaghi saponapa? 50. Ta' kèra kowat panjhennengngan Muhammad, ommatta panjhennengngan ta' kèra kowat, mangkèn mator polè dâ' Allah, bolak-balik. Akarè lèma'. Tapè lèma' ka'dinto, sè naos lèma' ghânjhârânna padâ bân 50. Nèka khusus ommatta Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khusus ommatta Kanjeng Nabi. La ommat-ommat sè laèn tadâ'. Maka al-hasanatu bi asyri amtsaliha. Aponapa mè' sakènto ommatta Kanjeng Nabi Muhammad èbèrri' keistimewaan, dilipatgandakan laèn bân ommat sè lambâ'? Karena ommat Rasulullah ka'dinto, ommatta Kanjeng Nabi Muhammad panèka omorra sakonè', ta' padâ bân ommat sè lambâ'. Mon lambâ' 1000 taon, 700 taon. Dhâddhi ibadah bânnya', tarètan. Mandi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad panèka ampon antarana 60 bân 70, la ta' jhâu bân Nabbhina. Tapè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kamoljâ'ân ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, ibadah kalakowan dhâri moljâna Kanjeng Nabi Muhammad, ibadah dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan dilipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna, dhâri solat bisaos, solat sè lèma' ghânjhârânna padâ bân 50 bhâjângan. Ka'dinto manabi ghi' ta' èdukung masalah sè laèn, manabi dukung masalah sè laèn, khosyo' bân sè laènna, bân sè laèn, lebbi bânnya' polè. Maka ngèrèng bhâjâng sè lèma' bâkto andi' dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' kaloppaè dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan, kong-langkong berjamaah dân kaulâ bân panjhennengngan. Karena berjamaah ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng bhâjâng kadhibi' kacèk 27 raka'at. Kacèk 27 raka'at. Bahkan neng sèttong hadis èsebbhuttaghi, manabi orèng aberjamaah sampè' 40 arè berturut-turut, yudriku takbiratal ihram ma'al imam. Nemmo orèng takbiratul ihram bhâreng imam, artèna begitu imam Allahu Akbar, kèpon ulama saketat, orèng panèka makmum, langsung Allahu Akbar. Jhâ' raka'at sè partama bhâreng imam. Ca'na sèttong ulama, bhunten. Hadis ka'dinto tarètan, sanaos ta' jhâ' raka'at sè partama bhâreng imam, pokok jhâ' bhâjâng panèka walau raka'atan sanajjhân saraka'at. Bilâ orèng ama'mom ka imam sampè' 40 arè berturut-turut, la tafutuhu shalatun, ta' eppot sèttong shaladhân, kutibat lahu bara'atan, nomer sèttong bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Dhâddhi, kong-langkong sè cè' bânnya'na kènto, sè cè' bisana santrè. Manabi santrè cè' bisana kadhi ka'dinto, karana biyasana la kala kadhâng bâdâ peraturan wajib berjamaah. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan santrè, mon bisa aberjamaah salama 40 arè, kor ta' pegghâ' sakalè. Oh, mon 35, kapan 35 arè pas tobâng sèttong ta' berjamaah, kodhu bâli'in polè, mè' cè' ghâmpangnga sowarghâ. Amin, Allahumma. Kodhu bâli'in polè, kodhu 40 arè. Ha, ca'èpon sèttong ulama, 40 arè kènto jhâpo' rakaat sè partama, ca'èpon sèttong ulama sè laèn, sè penting jhâpo' berjamaah. Kènto ècatet. Duwâ' lebbâr, bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar. Èsebbhuttaghi bâdâ dhungèng neng kitab Nuzhatul Majalis. Wallahu a'lam, essa ponapa bhunten dhungèng panèka. Bâdâ nèka fadilana berjamaah 40 arè. Bâdâ ustad. Ustad mungkin rajina pendhânan mungkin. Dhâddhi ustad kènto biyasa ngimami ka masjid, rajina jhughân berjamaah, rajina ghubâr. È kampong kènto bâdâ A sanèka saos. Bâdâ A kènto bâncolèng. Napa bâncolèng ko? Ta' nèng nemmo orèng binè', nemmo orèng binè' langsung ètabâng. Orèng binè' sè madin-ladin sakonè' ètabâng bi' panèka. Dhâddhi sè bu' nyaè kènto ghubâr ètabâng temmo A panèka. Bu. Alhamdulillah, salamet, ta' ècapo'. Akhèrra ustad dâteng mator sè binè', "Drah, Ustad, dhân kaulâ ghi' bhuru ètabâng bâ' A. Èrosaka dhân kaulâ bi' A." Salamet, alhamdulillah, parèng salamet. Pas lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', dâ' iyâ bhâi. Arowa, A marèng ta' tao abhâjâng, ta' tao ponapa, ta' tao dhing-ngèdhing wudu, ta' tao ponapa. Kabâlâ ka arowa dâggi' akèmon katemmon. Sèngko' ghellem makè bâdâ remma'a bi' kakè, A, asalkan bâdâ syarat. Syaratta sèttong, kabâlâ, Lè', berjamaah ka tang lakè salama 40 arè. Kor jhâ' patobâng sakalè, mon patobâng, budhu dâggi'." Wah, jhâng A panèka rè cè' terrona ka bu' nyaè. Adhu, bu' nyaè. Ponapa polè 40 arè makè sataon èlabâna bu' nyaè. Pon. Panèka alhamdulillah. Ghi' bhuru sabhâjingan panèka sè A panèka berjamaah tarètan. Mon sobbhu, sabellunna sobbhu bit-tabit ampon la dâteng ka masjid. Dâri la tako' tobâng. Tapè kan sè katerro bu' nyaè panèka. Pon, dhuhur, asar, maghrib, isya, terros sapanèka. Kapan ollè 35 arè, 36 arè, bu' nyaèna semakin ter-keterran. Adhu, arèya mon ta' insaf, arowa pakoro du ongghu engko' rè. Ah, samajâna mon ollè 40 arè, padâ remma'a bhâi. Samajâna mon ollè 40 arè kakè aberjamaah ka tang lakè, poko' jhâ' ambu kakè berjamaah salama 40 arè, engko' èbâdâ remma'a bhâi. Nèka dârina toro' ka sè lakè, noro' ongghu sè lakè. Coma kèr-pèkkèran kapan lebbi 35 arè. Apa dâggi' mapah ta' ambu, mator ka sè lakè, "Drah, 40 arè panèka." Idina pasabbhâr, mon pas ta' ambu, pas èpakoro du ongghu dâ' remma tan ghun. Akhèrra tarètan, ghâlânon ollè 40 arè, sè lakè kènto mator ka sè binè', "Lè', entarè, Lè', arowa. Satèya entarè. Lè' bâdâ remma'a bhâi kakè." "Adhu, mon pas anongghu bâdâ remma nèka, tarètan." "Enjâ', engko' yakin. Insyaallah. Insyaallah." Dhâddhi entarè nongghu. Bi' sè binè' entarè, "Ah, kakè la lulus 40 arè. Berjamaah ka tang lakè." La ta' tobâng sakalè panèka tarètan. Padahal sabellunna la ta' toding-ngèding wudu sakalè. Kan dârina terro ka bu' nyaè. Coma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kapan ollè 40 arè. Bi' sè binè' ètarè panèka pas ponapa dâteng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bu' nyaè, saporana Bu' nyaè, dhân kaulâ arosa ka panjhennengngan ajhelling bisaos samangkèn nyo'ona sapora dhân kaulâ, inni atubullah, dhân kaulâ atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin, Allahumma amin. Bhunga sè binè', kèng jhâ' dâ-nèndhâ mon ustad ka'iyâ. Amin, Allahumma. Èngghi, entar ka sè lakè'. Alhamdulillah, kèng tadâ', Ustaz. Ano, akèsa kapan bi' dân kaulâ ano. Alhamdulillah. Ta' ajhelling dâ' dân kaulâ ponapa polè arassa dân kaulâ. Jiyâ engko' parcajâ ka dhâbuna Allah Ta'ala, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Solat, pokok solat bhendher, tanha, anyegghâ solat, 'anil fahsya', dâri kalakowan zina, wal munkar, bân kalakowan mungkar. Insyaallah, parcajâ ka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustad ghânèka parcajâ ka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu Nyai ghânto parcajâ ka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abhâjingan, sabhâjingan luar biasa, alhamdulillah. Marghâna innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, èparèngè insaf sareng Allah, kèngèng hidayah dâri Allah Subhanahu. Amin, Allahumma amin. Hah? Nèka kèng kaulâ carèta, wallahu a'lam, assana bhuntenna, bâdâ neng kitab Nuzhatul Majalis. Èngghi kèng ta' bhunten, ta' pas moro'a sapanèka Nuzhatul Majalis. Èngghi kèng coma sapanèka tarètan, tarètan. Dhâddhi orèng panèka dhâddhi insaf bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala karana aberjamaah 40 arè. Ta' tobâng sakalè. Dhâddhi artèna dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ambil dâri kissa ka'dinto tarètan. Insyaallah, ma'siyat ponapa bisaos, kadhi ponapa dân kaulâ bân, insyaallah sareng Allah Subhanahu. Pokok bhâjâng teppa', insyaallah. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala akan terkikis dengan sendirinya kalakowan ma'siyat dân. Bahkan, tarètan, manabi dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ampon abhâjâng sè lèma' bâkto, jhâ' tambâi sonnat. Qobliyah tadâ', ba'diyah tadâ', pokok bhendher bhâjâng sè lèma' bâkto, dhâbuna Rasulullah, maso' ka sowarghâ. Parlè zamanna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sala sèttonga sahabat mator ka Rasulullah, bi' Rasulullah sè abhâjâng sè lèma' bâkto, pas adhâbu sahabat, "Hal alayya ghairuha ya Rasulullah?" Pola bâdâ salaènna sè lèma' bâkto panèka ka dân kaulâ kawâjibhân? Tadâ'. "Illa an tatawwa'a," terkecuali kakal ka sonnat. Rasulullah, mon sapanèka Rasulullah, "Ma azidu wa la anqus." Dân kaulâ ta' ngorangana bân ta' nambâna dâri sè èdhâbuwâghi ajunan. Adhâbu Rasulullah, "Aflah in shadaq." Bhâjjhrâ jârèya orèng jârèya kor bhendher. Pokok la abhâjâng sè lèma' bâkto. Ta' nambâi rawatib qobliyah, ta' nambâi bhârâng sonnat. Pokok bhendher bhâjâng, insyaallah maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Dâri ka'dinto pentingnga solat sè lèma' bâkto, pentingnga berjamaah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ètèmbhâlin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy èfardhuwaghi bhâjâng sè lèma' bâkto. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong berjamaah. Berjamaah ka'dinto dhuhur empa' raka'at, berjamaah empa' raka'at, bhâjâng kadhibi' empa' raka'at. Coma kadhâng dân kaulâ bân panjhennengngan mangghi di antarana orèng ta' kenceng manabi berjamaah. Bhâjâng kadhibi' sè lebur, padahal lessona padâ, padâ empa' raka'at. Coba panjhennengngan samangkèn ka Suramadu. Ambu abhâjâng tarètan, bânnya' ambu neng pèngghir embong. Bâdâ berjamaah, bâdâ dâteng, jeng, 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 berjamaah. Bâdâ di antarana berjamaah, bâdâ di antarana polana bânnè kancana tarètan entar kaco-kaco abhâjâng kadhibi' tarètan. Polana bânnè kancana, polana ta' kennal. Èsangghu cènèng arassa abhâjâng. Orèng Islam sè abhâjâng, tantona mon bâdâ orèng lèma', bâdâ orèng sèttong èimami, berarti palèng theng-ghântengan di antarana empa'. Ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan husnudzan bi ibadillah. Bhâghus dzan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnudzan bi ibadillah. Orèng sè bhâghus ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana bânnè kancana padâ karo bhâjâng kadhibi'. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Èngghi napa bhunten? Ajjhâ'. Ngèrèng dân berjamaah. Berjamaah. Rasulullah sejak èsyari'attaghi berjamaah, Rasulullah ka'dinto ta' onèng adhinggallaghi sampè' ila wafatihi, sampè' sèdhâna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, samangkèn neng bulân sè otama, bulân Rejjeb. Bulân otama bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb panèka tamaso' bulân haram. Dân kaulâ ariwayataghi sèttong hadits dâri ghuru dân kaulâ, Syekhona Yasin rahmatullah alaih. Nyamana hadits musalsal. Musalsal bi qauli kulli rawin summat udhunaya illam akun sami'tu dzalik. Dân kaulâ kèngèng hadits musalsal ka'dinto dâri Syekhona Yasin. Syekhona Yasin dâri Syekhona, dâri ghuruèpon Al-Watri, Al-Watri dâri ghuruèpon Abid As-Sindi, terros-terros sampè' dâpa' ka Sayyidina Anas. Sabbhân rawi adhâbuwâghi, "Summat udhunaya illam akun sami'tu dzalik." Mandhâr ghupegghâ kopèng dân kaulâ mon ta' ngèdhing langsung dâri ghuru. Sapanèka jhughân, mandhâr ghubâghâ, mandhâr tèngalla, mon ta' nyodhing dhi ghuru. Sampè' dâpa' ka Sidina Anas. Sidina Anas adhâbu, "Mandhâr tèngalla sèngko' mon ta' ngèdhing langsung jiyâ dhâbu dhi Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nèka hadis musalsal, bi qauli kulli rawin summat udhunaya. Sidina Anas adhâbu, dhâbuèpon Rasulullah, "Man shama fi syahrin haram, yaumal khamis wal jum'ah was sabti, kataballahu lahu ibadata tis'i mi'ati sanatin, wa fi riwayatin sab'i mi'ati sanatin." Dhâbuèpon Rasulullah, dhâbuna Sidina Anas, "Mandhâr ghubâghâ tang kopèng jârèya engko' mon ta' ngèdhing abâi-ghâbâi dhi dhâbuna Rasulullah." Dhâbuna Rasulullah, "Sapa orèng sè apasa neng bulân haram, arè Kemmès, Jum'at, Sabto tello arè, padâ bân ibadah 700 taon." Ca'na sèttong riwayat padâ bân ibadah 900 taon. Nèka dhâbuna Sidina Anas, "Mandhâr ghubâghâ kopèng mon ta' ngèdhing." Artèna ponapa, tarètan? Neng bulân haram kènto termasuk bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb panèka bulân haram. Bulân haram panèka pa-empa'? Thalathatun sardun wa wahidun fardun. Sè tello' berturut-turut, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Wa wahidun fardun, sèttong kadhibi' bulân Rejjeb. Termasuk bulân haram. Mon orèng apasa neng bulân haram, arè Kemmès, Jum'at, Sabto, padâ bân ibadah 900 taon. Kemmès, Jum'at, Sabto panèka, tarètan, ghi' bâdâ karè adâ' kènto. Amin, Allahumma. Nyadâ', Kemmès kènto manabi tangghâl 1 arè Sennèn, berarti Kemmès tangghâl 25. 25, Jum'at tangghâl 26, Sabtona tangghâl 27. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, muslimin muslimat apasa. Sempataghi, Kemmès, Jum'at, Sabto. Hadis musalsal dhâbuèpon Rasulullah, padâ bân ibadah 900 taon. 900 taon. Sempataghi, Kemmès, Jum'at, Sabto. Nèka bânnè bulân Rejjeb malolo, termasuk bulân haram. Termasuk bulân Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Samangkèn termasuk bulân haram, bulân Rejjeb, mon apasa kènto tello arè, sè bhâkal dâteng kènto Kemmès, Jum'at, Sabto, padâ bân ibadah 900. Sempataghi. Amin, Allahumma. Kong langkong. Kong langkong Kemmès, Jum'at, Sabto kènto bâdâ tangghâl 27, tarètan. Mon Sennèn koca' tangghâl 1 versi ru'yat, berarti Sabto panèka tangghâl 27. Manabi versi kalender, berarti Jum'at tangghâl 27. Dhâddhi padâ bisa panjhennengngan. Tangghâl versi kalender teppa' pasa Jum'at tangghâl 27. Versi ru'yat teppa' arè Sabto tangghâl 27. Luar biasa sè bhâkal dâteng kènto, tarètan. Dhâddhi Kemmès, Jum'at, Sabto, dhân kaulâ bân panjhennengngan usaha'aghi kaangghuy apasa. Manabi apasa dhâbuèpon Rasulullah teppa' tangghâl 27, "Man shama yaumas sabi wal isyrin." Mon orèng apasa tangghâl 27 bulân Rejjeb, kana ka siyami sittina sanatan. Kana ka siyami sittina syahran. Pasa padâ bân pasa 60 bulân. 60 bulân kènto maka manabi èdhâddhi taonnaghi, tarètan, 60 bulân, 60 bulân bagi 12 berarti sama dengan 5 taon. Artèna apasa saarè, tangghâl 27 bulân Rejjeb padâ bân apasa 5 taon. Amin, Allahumma. Bilâ tangghâl 27, imma Jum'at otabâ Sabto. Jum'at mon versi kalender, Sabto berarti mon versi ru'yat. Dhâddhi panjhennengngan akompol panèka. Dhâddhi ngèrèng Kemmès, Jum'at, Sabto panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' adhingghâllaghi mon ta' andi' odzur, ngèrèng apasa. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' dâpa'a ka Sabto panèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr ghi' dâpa'a ka bulân Rejjeb sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, duwâ', Kemmès, Jum'at, Sabtona padâ bân ibadah 900 taon. Tangghâl 27 padâ bân ibadah pasa 60 bulân. Bahkan dhâbuèpon Rasulullah èsebbhuttaghi neng kètab Tuhfatul Ikhwan manabi ta' kèloro lil Fashani, mon ta' bisa apasa saarè, satello arè, pasa saarè. Rasulullah pernah malampa sareng sahabat Rasulullah sè anyama sahabat Tsauban. Tsauban kènto termasuk maula Rasulillah, budak mardhikana Rasulullah. Sampon ajhâlân malampa Rasulullah sareng sahabat Tsauban, ngataowè kobhurân Rasulullah. Nèngalè kobhurân mèndel Rasulullah. "Tsauban, kakè ngèdhing kobhurân jârèya, bhunten, kan, Rasul. Ajiyâ orèng èsèksa. Luar biasa, wat-watan è dâlem. Èngghi Rasulullah. Dhâddhi, ghâlânon tarètan. Mon kopèng padâ kopèng, tarètan. Coma pamèrengnga sahabat Tauban bân pamèrengnga Rasulullah laèn. Sahabat Tauban ta' ngèdhing. Ta' mèreng sahabat Tauban. Tapè Rasulullah mèreng, ajâ èsèksa è dâlem kobhur. Kènga'è sahabat Tauban. Coba orèng sè èkobhur jârèya apasa saarè bhâi neng bulân Rejjeb. Amin, Allahumma. Apasa saarè bhâi bulân Rejjeb, insyaallah tantoèpon bhâkal èpadhâmmang sareng Allah adzâb kobhur. Coma jârèya ta' apasa lambâ' neng bulân Rejjeb. Tekka' saarè. Dhâddhi mon bisa dhân kaulâ bân panjhennengngan apasa tello arè rè-karèna ghita tarètan. Ta' bisa tello arè, saarè bisaos. Insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan saarè apasa è bulân Rejjeb. Neng sèttong hadis, "Kashaumi sanatin," padâ bân 100 taon, bân insyaallah dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan èpaghâmpang, èpadhâmmang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri adzâb kobhur. Amin, Allahumma amin. Bân polè, pessen dâ' dhân kaulâ dhibi', dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, ampon la biyasa èkalako. Dhân kaulâ dhimèn ampo èkèrèmè sareng almarhum wal maghfurlah Kyai Abdul Muhaimin Abdul Bari, faèdah neng kitab Kanzun Najah was Surur, ampo èkèrèmè Kyai. Artinya ampo èkèrèmè sareng abahèpon ajunan, lan-bulân, tako' kalèp. Biyasana neng Jum'at dhi-budhi. Nèka ampo makèrèm almarhum almaghfurlah Kyai Muhaimin dâ' ca-kancana, bâgiyân è kèyaè, ka ama, ka kemma èpakèrèm. Termasuk dâ' compo' èpakèrèm sareng Fadilatus Syekh Abdul Muhaimin ka'dinto tentang faèdah sè bâdâ neng kitab Kanzun Najah was Surur, neng Jum'at sè dhi-budhi, jhâ' kaloppaè dhân kaulâ bân panjhennengngan maos Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah ketika khatib bâdâ mimbar. Ketika khatib bâdâ mimbar, kèng jhâ' jâgâ ajâ tarètan. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammad, 35. Mon orèng panèka maos panèka neng Rejjeb sè dhi-budhi, Jum'at sè dhi-budhi, neng bulân Rejjeb, maos Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, "Lam tanqati'id darahimu an yadihi fi sanatih," ta' ghâ'-pegghâ' dirham, ta' ghâ'-pegghâ' èngon dâri tanangnga orèng panèka salama sataon. Amin, Allahumma. Nèka jhâ' kaloppaè. Nèka dâri Kyai Muhaimin ka'dinto. Sampè' èkèrèmè dhân kaulâ. Bâdâ neng kitab Kanzun Najah was Surur. Biyasana manabi compo', almarhum Sayyidil Walid sampon lèngghi ka mimbar, sampon lèngghi ka mimbar, abah ka'dinto adhâbu, panèka bâdâ faèdah, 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 sapanèka, èkobâris, èkobâris, sapanèka. Terros maos sebelum maca khotbah, "Ahmadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Ahmadur," 35, langsung lobâr pas maos khotbah. Itu manabi Sayyidil Walid. Kantos samangkèn èlaksana'aghi saka'dinto manabi compo'. Lah, ka'dinto dhâbuèpon ulama, orèng sè maos Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, èkabâris 35 bâktona imam bâdâ è mimbar, èkabâris ghâmpang rejhekkè, ta' ghâ'-pegghâ' dirham, ta' ghâ'-pegghâ' pèssè salama sataon. Ghi' kènana bârâna. Bâdâ sè ta' ghâ'-pegghâ' kèng andi' 5.000 malolo. Bâdâ ta' ghâ'-pegghâ' andi' 10.000 malolo. Bâdâ ta' ghâ'-pegghâ', bânnya', bâdâna bârâna sasowai bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng insyaallah rejhekkèna bi' Allah Subhanahu, yakin. Insyaallah. Kor yakin dhân kaulâ bân panjhennengngan. Insyaallah rejhekkèna bhâkal ta' ghâ'-pegghâ'. Ka'dinto dhâbuèpon ulama adhâbuwâghi ada hubungannya bân omor, tarètan. Maka ulama adhâbuwâghi, mon maos Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah neng Jum'at sè dhi-budhi neng bulân Rejjeb, salaèn orèng panèka ghâmpang rejhekkè ta' ghâ'-pegghâ' salama sataon, èkabâris dâpa' polè ka bulân Rejjeb sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma. Èkabâris dâpa' polè ka Jum'at dhi-budhi neng bulân Rejjeb. Apa-napa mè' sakènto? Karana ajhâl bân rejhekkè ka'dinto salalu identik, tarètan. Bahkan neng hadis adhâbuwâghi, "Innal abda la yatlubuhu rizquhu aktsara mimma yatlubuhu ajaluh." Hah? Kabulâ, nabâng dâ' kabulâ jiyâ rejhekkèna lebbi bânnya', lebbi santa' dâri ajhâlla sè nabâng. Dhâddhi, bâdâ hubungan. Maka Rasulullah adhâbu neng sèttong hadis, "Lan tamuta nafsun," ta' kèra matè bâ'-abâ'ân, "hatta tastakmila rizqaha," sampè' nyamporna'aghi bâ'-abâ'ân dâ' rejhekkèna. Artèna mon kèng ghi' bâdâ rejhekkèna, ta' kèra matè. Dhâddhi dhâbuwân ghellâ' ta' ghâ'-pegghâ' rejhekkè salama sataon, berarti ta' kèra matè sataon. Amin, Allahumma. Insyaallah, kèng ghi' mopa bâdâ matè, jhâ' kodhu rasa ka ghulâ, tarètan. La ajhâl dâri Allah panèka, amin, Allahumma. Kan sapanèka katerranganna, karana omor panèka tettep ahubungan bân rejhekkè. Maka, manabi rejhekkè dân kaulâ panèka ampon sagellas, la ta' kèra lèbât dâri sagellas. Rejhekkèna Ghazali molaè ghi' na'-kana' sampè' matè sagellas, ta' kèra obâ sagellas. Maka kadhâng-kadhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, mandhâr èparènga rejhekkè bi' Allah, pas èbâghi sakalè ngadâ'. Sagellas èbâghi sakalè ngadâ'." Kapan ollè 2 arè matè, jhâ' la tadâ' rejhekkè. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi kèr-pèkkèr ango'an èkala' ghellâ' sakonè', tarètan. Èngghi napa bhunten? Tinggal jhâ' pas morot, ampon rejhekkèna, molaè odi' rowa. Ghazali molaè dâri odi' sampè' matèna, rejhekkèna 2 miliar, matalan. Tinggal ta' èpènta sakalè ngadâ', èpènta on-laonan. Tinggal samènggu 100.000 bhâi. Pokok omor pambet lanjhâng. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Daripada èberri' sajum'at, kapan Jum'at polè matè ka' kamma. Mangkana dhi panèka, "Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha." Maka dhâbuwân ghi' bhuru, Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, 35 neng bulân Rejjeb, Jum'at sè dhi-budhi, salaèn èghâghâmpang rejhekkè ta' ghâpèghâ' salama sataon, insyaallah jhughân dâpa' ka bulân Rejjeb sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma. Moghâ mandhâr dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Bân polè jhâ' kaloppaè, tarètan. Neng Rejjeb sè dhi-budhi kènto. Ijazah dâri Emot, biyasa maos dân kaulâ. Ijazah dâri Said Salim bin Hafid bin Abi Bakar, embaèpon Habib Omar bin Hafid, èterrangaghi neng kètab Al-Minhatul Ilahiyah. Al-Minhatul Ilahiyah kèng kaloppaè dân kaulâ nomer saponapa. Èdhâbuwâghi neng Rejjeb sè dhi-budhi. Jum'at sè dhi-budhi neng bulân Rejjeb. Ketika imam, ketika khatib bâdâ mimbar, jhâ' kaloppaè maos Fatihah sakalèyan bisaos. Insyaallah, ghâmpang ka orèng panèka masalah dunyawiyah, ponapa polè masalah akhèrat. Dhâddhi, salaèn ka'dinto, tarètan, neng Rejjeb dhâggi', neng Jum'at sè dhi-budhi panèka, laènna Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, maos 35, jhâ' kaloppaè panjhennengngan. È bâktona khatib maos khotbah, jhâ' kaloppaè maos Fatihah sakalèyan, ijazah dâri Said Salim bin Hafid. Embaèpon Habib Omar bin Hafid, ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan, ghuruna Kèyaè Fadilatus Syekh Kèyaè Muhammad Abdul Bari ka'dinto ijazah, mon orèng Jum'at sè dhi-budhi ka'dinto neng bâktona khatib maos khotbah, maos Fatihah sakalèyan, insyaallah sahulat alaihil umurud dunyawiyah. Ghâmpang ka orèng panèka masalah males. Artèna kabâris tekka hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto keterangan, bânnè oca' dân kaulâ ka'dinto, keterangan dâri saratana beliau, Al-Minhatul Ilah. Minhatul Ilah. Minhatul Ilah. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, moghâ mandhâr dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, kèngèng barokahna para ghuru sadhâjâ, kèngèng syafa'atèpon Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâddhi orèng bhâjjhrâ salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Mungkin sakènto nyokobhâghi dân kaulâ, pamator dâ' dân kaulâ dhibi', moghâ bâdâ manfaatta jhughân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ fid dini wad dunya wal akhirah. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajunan. Nyon. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma ya Rabbana bi lisani syaikhina Kiai Muhammad Ghazali Fatullah, wa bi lisani syaikhina Kiai Barizi Fatullah, wa bi lisani syuyikhina wa ulama'ina wa salatina hadratin nubuwah, wa bi niyatik Abdul Bari bin Zain Ridha, wa bi niyatik Abdul Muhaimin Abdul Bari, wa bi niyatik Kiai Yusuf Faqih. Allahumma inna nas'aluka ya Rabbana an tarzuqa quluban tuhibbuka wa tuhibbu rasulaka sallallahu alaihi wasallam, wa tu'alina min barakati ahli wirasatihi ya Rahman ya Rahim, fi ulumina wa fi a'malina wa fi ta'atina. Allahumma inna nas'aluka an turaqqiyana ya Rabbana ila ana ya Rahman ya Rahim fi a'la maraqil Islam wal iman wal ihsan wa ma ba'dahu min haqaiqil irfan. Allahumma inna nas'aluka an tusrana sarayata wa barakata al-Isra wal Mi'raj wa man aqama haflata Isra wal Mi'raj fil masyariq wal magharib alaina wa ala darina wa ala tullab wal ahbab wal ashab wa ala jami' ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kshif anhum kurbahum, farij anhum humumahum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.